Halo adik-adik, apa kabar? Sehat semua bukan? Pagi ini kita akan belajar dengan menggunakan modul inspirasi tematik dari PT Warna Mukti Grafika. Materi kita pagi ini yaitu materi kelas 2 tema 6 merawat hewan dan tumbuhan. Materi ini terdiri dari 4 subtema. Mari kita mulai dengan subtema 1, hewan di sekitarku. Tuhan menciptakan makhluk hidup. Ada manusia, hewan, dan tumbuhan. Semuanya hidup berdampingan. Dalam hidup berdampingan, manusia, hewan, dan tumbuhan berada dalam satu tempat yang disebut dengan lingkungan. Kita harus merawat lingkungan dengan baik agar terjadi keseimbangan. Nana dan Putri sedang bermain di kebun belakang rumah. Di belakang rumah Nana terdapat kebun bunga. Di sana terdapat beberapa hewan peliharaan. Ada ayam dan juga kelinci. Setiap hari Nana tidak lupa memberinya makan. Nana sangat senang memelihara hewan. Nana merawatnya dengan baik. Hewan dan tumbuhan tumbuh dengan sehat. Berdasarkan cerita tadi, adik-adik, coba sekarang hubungkan dengan garis antara pertanyaan dan jawabannya. Perhatikan pertanyaan dan jawaban berikut ini. Sambil mengingat-ingat cerita yang tadi ya. Coba sekarang kerjakan. Kakak kasih contoh satu jawaban. Apa yang dilakukan Nana dan Putri? Bermain di kebun belakang rumah Nana. Sekarang adik-adik perhatikan gambar berikut. Gambar apakah ini? Ya benar, gambar ini adalah gambar timbangan. Ibu sering meminta tolong pergi ke warung. Di warung terdapat timbangan. Alat-alat tersebut digunakan untuk menimbang telur ayam dan beras. Pada timbangan tertulis huruf G, kg, dan ons. G berarti gram dan kg berarti kilogram. Gram, kilogram, dan ons merupakan satuan baku untuk mengukur berat. Berat 1 kilogram sama dengan 1000 gram. Berat 1 ons sama dengan 100 gram. Sambil mempelajari dengan baik modul inspirasi, sekarang coba adik-adik diskusikan dengan teman adik-adik untuk menjawab pertanyaan berikut ini. Mudah bukan?
Demikian adik-adik pembelajaran kita pagi ini. Sehat selalu buat adik-adik semua. Sampai bertemu di pembelajaran berikutnya. Terima kasih.